Ada perlawanan ini. Nasinya mana ini, Pak? Udah tua kok nggak tahu tempatnya nasi. Wah. Gimana ini? Menu makan siang nih, guys. Menu makan siang. Siapkan. Wah, ini dia makan siang ala angler. Masih bersama Pak Ridwan ini.
mengkelung ngono lho. Sik lepas yo. Mengkelung ngono lho. Nyantol nang tampar iku lho. Nang tampar iku lho. Ya, nang iwake iku lho. Nang tampar. Minyak. Bang wis mangan sing gantian. Mangan. Wis gosong-gosong wis kurang mateng ae. Pripun rasane Pak Yono? Wah, enak maren mangan ing tengah laut itu. Tenan. Saestu. Aku ora bejo. Nggih. Iwak panggangan teko jero munggah dipanggang. Sambel kecap. Wih, mantap kalah kaya kon restoran. Nggih. Istimewa. Tenang Nasi. Ini mboten lho. Nyatane lho, sambil goyang-goyang ini ya, Mbak. Mancing pangan. Lanjut. Mantap Pak Eko. Lanjut. Nikmatnya. Mantap. Salam-salamnya Pak Yayan. Pak Yon. Kangge sinten? Kangge Lekbit. Salam untuk Lekbit. Nggih. Nedo siang, ya. Nggih. Niki iwak panggangan saking nginggil. Saking nginggil kan. Saking ngandap, Nggih. teng nginggil langsung dipanggang. Mantap. Lek Mas Anton ya napa Mas Anton? Mas Anton kepingin tok. Belum dibuka. Pengin tak. Nggih. Wis lah niki termos. Enak banget. Lah guys, cara kami makan siang ala kapal pesiar. Luar biasa, mantap, nikmat. Mantap. Guys ini guys. Oh, masih ada Ini sisa habis itu. dibakar guys. Langsung dimakan. Enak. Top. Menunya dari Pak Yono. Luar biasa.
tangkap depan. Tolong dipegang. Pegang-pegangannya nanti. Itu lah. Rumpone lah sama gojeli tampare. Belah kiri ya. Ayo. Mantap. Yo. Ayo kurang kiri, kurang anu kok. Itu ngembang itu. Aku aja lho, aku aja.